Seigneur Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, je m'approche humblement de ton trône de grâce en ce jour nouveau que tu as fait. Mon cœur déborde d'une soif immense de ta présence, car je reconnais que sans toi, je ne suis qu'un souffle fragile dans le vent. Je viens chercher refuge à l'ombre de tes ailes, sachant que c'est là, et là seulement, que mon âme trouve sa véritable sécurité et son repos parfait. En méditant sur tes promesses éternelles, je désire m'approprier la puissance protectrice du psaume 91 et la douce assurance du psaume 23 pour ma vie. Père céleste, je proclame haut et fort que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose avec sérénité à l'ombre du Tout-Puissant, loin des tumultes de ce monde. Je dis à l'Éternel avec une foi inébranlable que tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je place toute ma confiance absolue. C'est toi, Seigneur, qui me délivre du filet de l'oiseleur et de tous les pièges que l'ennemi a secrètement tendus sur mon chemin. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, je m'approche humblement de ton trône de grâce en ce jour nouveau que tu as fait. Mon cœur déborde d'une soif immense de ta présence, car je reconnais que sans toi, je ne suis qu'un souffle fragile dans le vent. Je viens chercher refuge à l'ombre de tes ailes, sachant que c'est là, et là seulement, que mon âme trouve sa véritable sécurité et son repos parfait. En méditant sur tes promesses éternelles, je désire m'approprier la puissance protectrice du psaume 91 et la douce assurance du psaume 23 pour ma vie. Père céleste, je proclame haut et fort que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose avec sérénité à l'ombre du Tout-Puissant, loin des tumultes de ce monde. Je dis à l'Éternel avec une foi inébranlable que tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je place toute ma confiance absolue. C'est toi, Seigneur, qui me délivre du filet de l'oiseleur et de tous les pièges que l'ennemi a secrètement tendus sur mon chemin pour me faire trébucher. Tu me couvres de tes plumes protectrices et sous tes ailes majestueuses, je trouve un refuge imprenable où la peur n'a plus aucun droit de citer. Ta fidélité est pour moi un bouclier et une cuirasse, une protection divine qui repousse toutes les attaques enflammées du malin contre mon esprit et mon cœur. Je refuse de craindre la terreur de la nuit, ces angoisses qui tentent de m'assaillir lorsque le soleil se couche et que le silence s'installe autour de moi. Je ne redoute pas non plus la flèche qui vole de jour, ces attaques soudaines et imprévues qui cherchent à déstabiliser ma foi et ma paix intérieure au quotidien. Que ce soit la peste qui marche dans les ténèbres ou la contagion qui frappe en plein midi, je déclare qu'aucun mal ne pourra m'atteindre. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas ébranlé, car ta main puissante me soutient fermement. De mes yeux seulement je regarderai, et je verrai la rétribution des méchants, car tu es le Dieu de justice qui combat pour tes enfants fidèles. Puisque tu es mon refuge, ô Éternel, et que j'ai fait du Très-Haut ma haute retraite, aucun malheur ne m'arrivera, et aucun fléau n'approchera de ma tente. Je te prie de commander à tes anges de me garder dans toutes mes voies, afin que mes pieds ne heurtent aucune pierre d'achoppement. Qu'ils me portent sur leurs mains, me soulevant au-dessus des obstacles insurmontables et des dangers invisibles qui parsèment le parcours de ma destinée. Je marcherai sur le lion et sur l'aspic, je foulerai le lionceau et le dragon, car tu m'as donné l'autorité de vaincre toute puissance des ténèbres. Seigneur, tu as promis que parce que je t'aime, tu me délivreras et tu me protégeras, puisque je connais et j'invoque ton saint nom avec ferveur. Je t'invoque maintenant, ô Dieu, et je sais que tu m'entends et que tu me répondras au milieu de ma détresse présente. Je te demande de rester avec moi dans les moments difficiles, de me délivrer de mes chaînes et de me glorifier par ta grâce surabondante. Rassasie-moi de longs jours, Seigneur, et fais-moi voir ton salut, afin que je puisse témoigner de ta grandeur à toutes les générations à venir.
En cet instant de prière profonde, je transitionne mon cœur vers la douce mélodie du psaume 23, reconnaissant que « Tu es mon berger et que je ne manquerai de rien ». Tu me fais reposer dans de verts pâturages, ces lieux de provision et d'abondance où mon âme trouve la nourriture spirituelle dont elle a tant besoin. Tu me diriges près des eaux paisibles, calmant les tempêtes intérieures qui agitent mes pensées et apaisant le stress qui pèse sur mes épaules. C'est toi qui restaures mon âme fatiguée, redonnant vigueur à mon esprit et joie à mon cœur, même lorsque les circonstances semblent accablantes et difficiles. Tu me conduis dans les sentiers de la justice, non pas à cause de mes propres mérites, mais à cause de ton nom qui est saint et véritable. Même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, ces périodes sombres de doute, de deuil ou de maladie, je ne crains aucun mal. Car tu es avec moi, ta présence est ma lumière dans l'obscurité, et je sais que tu ne m'abandonneras jamais au pouvoir des ténèbres. Ta houlette et ton bâton me rassurent, ils sont les instruments de ta discipline bienveillante et de ta protection constante contre les prédateurs de mon âme. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires, montrant au monde entier et aux puissances spirituelles que je suis ton enfant bien-aimé et favorisé. Tu oins d'huile ma tête, me consacrant à nouveau pour ton service et déversant sur moi une onction fraîche de sagesse et de puissance. Ma coupe déborde de tes bénédictions, une abondance qui ne se limite pas aux biens matériels, mais qui englobe la paix, l'amour et la joie divine. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, car tu as tracé pour moi un chemin de bénédiction éternelle. J'habiterai dans la maison de l'Éternel, demeurant dans ta présence glorieuse et réconfortante jusqu'à la fin de mes jours et pour l'éternité. Père, je t'apporte maintenant tous les fardeaux qui pèsent sur mon cœur, toutes les inquiétudes qui tentent de voler ma paix et ma confiance en toi. Je sais que les ennemis que j'affronte ne sont pas de chair et de sang, mais des principautés et des puissances spirituelles qui s'opposent à ta lumière. Je te demande de briser toutes les chaînes de malédiction qui ont pu être placées sur ma vie ou sur celle de ma famille. Que toute parole de condamnation prononcée contre moi soit annulée par le sang précieux de Jésus qui a coulé pour ma rédemption totale. Je me revêts de l'armure spirituelle que tu as prévue pour moi, afin de pouvoir tenir ferme contre toutes les ruses et les stratégies du diable. Je ceins mes reins de la vérité, refusant le mensonge et la tromperie, et choisissant de vivre dans la lumière de ta parole infaillible. Je revêts la cuirasse de la justice, protégeant mon cœur par la justice que Christ m'a acquise à la croix, et non par mes propres œuvres. Je mets à mes pieds le zèle que donne l'évangile de paix, prêt à avancer sur le chemin que tu as tracé, apportant la paix partout où je vais. Je prends par-dessus tout le bouclier de la foi, avec lequel je pourrai éteindre tous les traits enflammés du malin, qu'ils soient doute, peur ou tentation. Je prends aussi le casque du salut, protégeant mes pensées et mon intelligence, gardant mon esprit fixé sur les promesses de la vie éternelle. Et je saisis l'épée de l'Esprit, qui est la parole de Dieu, déclarant avec autorité ce que tu as dit concernant ma victoire et ma délivrance. Je prie en tout temps par l'Esprit, avec toutes sortes de prières et de supplications, veillant à cela avec une entière persévérance pour tous les saints. Seigneur, regarde les combats que je mène aujourd'hui, qu'ils soient dans ma santé, dans mes finances, dans mon foyer ou dans mes émotions intérieures. Je te présente chaque membre de ma famille, chaque personne chère à mon cœur, et je demande que le manteau de protection du psaume 4:21 les couvre. Que tes anges campent autour de ma maison et empêchent tout esprit de division, de discorde ou de violence d'y pénétrer et d'y semer le chaos. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ, créant une atmosphère d'amour et de compréhension mutuelle. Je refuse de laisser la peur dicter mes actions,
car tu ne m'as pas donné un esprit de timidité, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Je déclare que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé et qu'aucune arme forgée contre moi ne pourra prospérer ni réussir. Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi, car tu es le Seigneur des armées, le Dieu puissant dans les batailles qui ne perd jamais. Je remets entre tes mains mes projets, mon travail et mes aspirations, demandant que tu guides mes pas vers la réussite et l'accomplissement de ta volonté. Ouvre les écluses des cieux sur ma vie, Seigneur, et déverse une bénédiction telle qu'il n'y ait pas assez de place pour la recevoir. Que je sois une source de bénédiction pour les autres, un canal par lequel ton amour et ta générosité peuvent couler vers ceux qui sont dans le besoin. Guéris mon corps de toute infirmité, de toute douleur et de toute maladie, car par tes émeurtrissures, j'ai été guéri et restauré. Restaure mes émotions, pense les blessures de mon passé et libère-moi de toute amertume, de toute rancœur et de tout manque de pardon. Apprends-moi à pardonner comme tu m'as pardonné, afin que rien ne vienne faire obstacle à ma communion avec toi, ni bloquer le flux de tes grâces. Je veux marcher dans l'intégrité et la droiture, suivant l'exemple de mon berger qui me conduit toujours sur le bon chemin pour la gloire de son nom. Que ma vie soit un parfum de bonne odeur pour toi, une offrande vivante et sainte qui te soit agréable à chaque instant de la journée. Je te loue pour qui tu es, pour ta grandeur, ta puissance, ta sainteté et ton amour infini qui ne change jamais malgré mes faiblesses. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, celui qui était, qui est et qui vient, le Tout-Puissant qui règne éternellement. Rien n'est trop difficile pour toi, aucune situation n'est désespérée, aucune montagne n'est trop haute pour être déplacée par la puissance de la foi. Je parle à la montagne de mes problèmes, et je lui ordonne de se jeter dans la mer au nom de Jésus, croyant fermement que cela s'accomplira. Je choisis de fixer mes yeux, non pas sur la tempête qui fait rage autour de moi, mais sur Jésus qui marche sur les eaux et me tend la main. Seigneur, renouvelle mes forces comme celles de l'aigle, afin que je puisse courir sans me lasser et marcher sans me fatiguer sur la route de la vie. Donne-moi la sagesse de Salomon pour prendre les bonnes décisions et le courage de David pour affronter les géants qui se dressent sur mon chemin. Donne-moi la patience de Job dans l'épreuve et la foi d'Abraham pour croire en l'impossible, même lorsque tout semble contraire à tes promesses. Remplis-moi de ton Saint-Esprit, baptise-moi de feu et de puissance, afin que je sois un témoin audacieux de ton amour dans ce monde brisé. Je prie pour que tu brises le pouvoir de l'ennemi sur mes finances, ouvrant des portes d'opportunités que personne ne peut fermer et pourvoyant à tous mes besoins. Que je ne sois jamais esclave de l'emprunt, mais que je puisse prêter à beaucoup selon la promesse de bénédiction que tu as faite à tes enfants obéissants. Bénis l'œuvre de mes mains, fais fructifier mes efforts et accorde-moi la faveur divine auprès des hommes et des autorités qui m'entourent. Que ta lumière brille à travers moi, dissipant les ténèbres de l'ignorance et du désespoir partout où je pose la plante de mes pieds. Je te remercie, Père, car je sais que tu as déjà entendu ma prière et que tu es déjà à l'œuvre pour transformer ma situation. Je vois par les yeux de la foi les chaînes tomber, les maladies guérir, les relations se restaurer et les miracles se produire dans ma vie. Je ne me laisserai pas abattre par ce que mes yeux voient dans le monde naturel, car je marche par la foi et non par la vue. Ma réalité est définie par ta parole et non par les circonstances, et ta parole déclare que je suis la tête et non la queue. Je suis béni à mon entrée et béni à ma sortie, béni dans la ville et béni dans les champs, car ton alliance de paix est sur moi. Je te demande de m'accorder un discernement spirituel aiguisé, afin que je puisse reconnaître les pièges de l'ennemi avant même qu'ils ne se referment. Garde ma langue du mal et mes lèvres de proférer des mensonges,
que mes paroles soient toujours pleines de grâce et assaisonnées de sel, que je sois prompt à écouter, lent à parler et lent à me mettre en colère, car la colère de l'homme n'accomplit pas la justice de Dieu. Seigneur, enveloppe-moi de ta présence comme d'un manteau, que je puisse sentir la chaleur de ton amour me réconforter dans les moments de solitude. Tu es le Père des orphelins et le défenseur des veuves, le Dieu qui prend soin des faibles et des opprimés qui crient vers lui. Je t'apporte ceux qui souffrent, ceux qui sont malades, ceux qui sont en prison, et je te demande d'intervenir miraculeusement dans leur vie aujourd'hui. Utilise-moi comme un instrument de ta paix, un porteur d'espoir pour ceux qui sont au bord du gouffre et qui ne voient plus d'issue. Je consacre ma maison comme un sanctuaire de prière et d'adoration, un lieu où ton esprit se plaît à habiter et à se manifester puissamment. Que tout objet, toute image ou toute influence qui ne te glorifie pas soit ôté de ma demeure, afin que rien ne vienne attrister ton Saint-Esprit. Je trace un cercle de sang précieux de Jésus autour de ma famille, déclarant que l'ange de la mort doit passer outre sans s'arrêter. Nous sommes rachetés à un grand prix, et nous appartenons corps, âme et esprit à celui qui nous a aimés le premier et s'est livré pour nous. Merci Seigneur pour le don merveilleux de la vie, pour le souffle qui anime mes poumons et pour le battement régulier de mon cœur. Merci pour les petites bénédictions que je néglige souvent, pour le toit au-dessus de ma tête, pour la nourriture sur ma table et pour l'eau fraîche. Apprends-moi à cultiver un cœur reconnaissant, car la gratitude est la clé qui ouvre les portes de l'abondance et qui multiplie les miracles. Je veux te louer en tout temps, que la louange soit continuellement dans ma bouche, quelles que soient les saisons de ma vie. Même dans le désert, je chanterai tes louanges, car tu es celui qui fait jaillir des fleuves d'eau vive dans la terre aride et desséchée. Tu changes mes lamentations en allégresse, tu délies mon sac et tu me ceins de joie, afin que mon cœur te chante sans se taire. Éternel, mon Dieu, je te louerai toujours, car tu as fait de grandes choses pour moi, et mon âme est dans l'allégresse à cause de toi. Je m'attends à toi, Seigneur, comme la sentinelle s'attend à l'aurore, avec une certitude absolue que le soleil de justice se lèvera sur ma vie. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel, que ton règne vienne et s'établisse fermement dans chaque domaine de mon existence quotidienne. Je renonce à ma propre volonté, à mes propres désirs égoïstes, et je me soumets entièrement à ton plan parfait qui est bien meilleur que le mien. Guide-moi par ton esprit, parle à mon cœur, ouvre mes oreilles spirituelles pour que j'entende ta voix douce et subtile me dire le chemin à suivre. Je ne veux pas faire un seul pas sans toi, je ne veux pas prendre une seule décision sans avoir consulté ta sagesse infinie. Tu es ma source, mon soutien, mon tout, et en dehors de toi, il n'y a point de bonheur véritable ni de satisfaction durable pour l'homme. Comble le vide de mon cœur avec ton amour, car toutes les richesses du monde ne peuvent satisfaire la soif profonde de mon âme éternelle. Je te cherche dès l'aube, mon âme a soif de toi, mon corps soupire après toi, dans une terre aride, desséchée et sans eau. J'ai contemplé ta force et ta gloire dans le sanctuaire, car ta bonté vaut mieux que la vie, et mes lèvres célèbrent tes louanges. Je bénirai ton nom tant que je vivrai, je lèverai mes mains en invoquant ton nom, car tu es digne de recevoir toute la gloire. Tu as été mon secours, et je suis dans l'allégresse à l'ombre de tes ailes, mon âme est attachée à toi, et ta droite me soutient. Ceux qui cherchent à m'ôter la vie iront dans les profondeurs de la terre, ils seront livrés au glaive, mais moi, je me réjouirai en Dieu. Tout homme qui jure par lui se glorifiera, car la bouche des menteurs sera fermée par la vérité éclatante de ta justice souveraine. Seigneur,
Je prie pour que cette journée soit marquée par ta faveur divine, que des rencontres divines se produisent et que des situations bloquées se débloquent. Que je sois une lumière dans les ténèbres, un sel qui donne de la saveur, un ambassadeur du royaume des cieux partout où je me trouve. Donne-moi les mots justes pour encourager ceux qui sont abattus, pour consoler ceux qui pleurent et pour fortifier ceux qui sont faibles dans la foi. Que mon attitude reflète le caractère de Christ, que je sois humble, doux, patient et rempli de compassion pour mon prochain, quel qu'il soit. Je te demande de protéger mes allées et venues, de me garder des accidents, des incidents et de tout malheur qui pourrait survenir sur la route. Envoie tes anges pour dégager la voie devant moi, pour écarter tout danger et pour me conduire à bon port en toute sécurité et sérénité. Je couvre mes véhicules, mes moyens de transport et mes déplacements par le sang de Jésus, déclarant qu'aucun mal ne peut m'atteindre en chemin. Tu es mon gardien fidèle, celui qui ne sommeille ni ne dort, et qui veille sur Israël et sur tous ceux qui lui appartiennent par la foi. Je te prie pour la paix dans le monde, pour les dirigeants et les autorités, afin que nous puissions mener une vie paisible et tranquille en toute piété. Interviens dans les zones de conflit, apporte la réconciliation là où il y a la haine et fais triompher l'amour sur la violence et la division. Réveille ton Église, Seigneur, souffle un vent nouveau de réveil spirituel sur tes enfants, afin que nous revenions à notre premier amour avec passion. Purifie ton épouse, prépare-nous pour ton retour glorieux, afin que nous soyons trouvés sans tache, ni rides, ni rien de semblable, mais